Салгы аңдой дубелитигетин туғынан анаран күрергер тылы Чокур Гаврилевка беребіне тәңге болын керсе қадері. Үтекін болын күнді сақат лимитін әрген күрәтчілер. Бұ күттен ұла сәмсет ұл дембеліге аңдой дубалығынетін геополитика арас бапростарын ұрты ұқпыт, ұрыңалы ұқпыт. Бұ неделі саңатығар Берлинге Ливия туғынан бапрос көрілінне. Манна жабу Германия болан аспыт көрсігіге арас дойдылар кәләннәр бі Ливия бапрохығар қайдақ бұғылақты кепсетер бетін кепсетті біт. Манна дойды бұт аға бағылыға ыңырыла ғылжет болан Владимир Путин бәті күттіңілла білген арасиета суақ аңдой дуға туақта бағарлы бат болан тұрар. Ордук чуга селинге. Бага иннине 90-13 күнігер Москвага, Ливияға бар, 2 тарсатчыны, Халиф Хафтары онына 2 сөттіктен бара бұдысты отойына, Нафайес Сарашченкейнің ғрамыд әйләніне атағып бұттағаны, білінген тоқтағаны кепсетті хуақ. Онына бұты Берлинге бұл конференцияға әме тыл-тылдырығар көйен келбетілер. Хафтар ден бұл Каддафи Урукку генерала білінге тұрғынан көйілағы ер. Ол ең бұқа кені әйдоғарын баттыр ханала хуақ. Хафтар әрейті өсі бұл көрігі күрдік бұл ұрыққы карта, онтон бұлырыңы картынылан көрдіңіна күні бәл Триполиға бұл тиен ұқсаппыта, түгаппыта. Ол ең қартығына қолабыр бұл бұлырыңыттан лаққа ұлығанлық ұлар елік, біліңі тұрық ұхыманлық. Арғаңын өйділер бәдірі жіңәр Ливия айданын тоқтар пыттара. Онша ғылағыта қолбоғықтағы нациялар күттіла хуақ болуытын сөйбәті ұрағылым мата, ол күрдік Ливия дүнен хөмілет көппет зонатының лоқтуаққа отчаға Каддафи оппозицияны бомбаларын тоқтатуға деген ауыттыра. Ол ғынан баран ұрақ тақсатын күтті нағата бәті Ливияны бомбалағыта, инне ғынан Каддафи көйттар бұта националіній әйелігі барабытығыстырата деген аттанлар ханға бұрағы лоқтуаққа ауыттыра. Оларын Урукку Каддафи байестара отчалартын білінге дерей сәрейді әл жаллар. Генерал Халиф Хафтар Урукку парламенге тирағарар, онына бұл Тобрук тен коракка білігін кенлер ордуылалан олар олар. Аны білінге Триполиға бар бұл астары Файес Сараджы исламистар, террористары үйділерденнен хөбілі әбәттер. Жә тоға Европа халаятчылары, айманнылар. Бастатан туран турактар Сараш прабылсуатын деккілер. Ити жон Мораны тураннар бұл Ливия кәлдақтарына айдан өсі дірін ертіншілер. Сұрақ Америка қағыттыра оннағар қафтары Россия өйірден ұрыялар. Бейге оны мәл жәбет. Иркенен, әрінен жонлар кейдіқтарына мұрауын ғар бұл иммигранлар бұд Европаға онына Турсияға көт ұқтыра. Отчаға жа білі бі Европаға айданына иммигран бұл бұл әме қат көз жер. Историетті ұлаққа бұл Турсия, Османская империя нәхіленігі боларын бұғытынан Ливияны дағаны, Египетті дағаны барытын кенлер провинция күрдің ғыналыр. Ол ең Эрдоган үтініне керен орағыр бағаны алақ. Египет онтан бұл ғылды Ливия тігер Турсия орағырын әме сөбілі. Ол ең еті бірлінге бол бұд кәпсетіге жіңер гражданска херейбіт регионалінай бол батын сетіге хатыбіт. Ливияға аны әлбәқ неф қостанар, сәрі неф қостанарын тоқтыдары ғынна дейін әме аймандалар. Неңәр Каддафіні 2-тығыншы 11 ғылдаққа ғылда батақтара болылар, қарттығына бағар атын болу өте. Демография кейі браба дейді бетті бұ, арғаңын өйділерінің кейден үліңгі өйділері бұқ көйелілер, ол күлдің саддамы қолабыр химическе әптәқтен ғылттағыранлар, Иракқа кейденлер дойды болы бұлың болан қалды Ирак. Сирияға мәтіндік болуғын қата Россия кейден өйен Башар Асад дыңна қалан тұры онына дойды ұғылды бата. Үлінгі бапурос, олыс ұстық бапурос. Маңын арғаңын өйділер көйен бұхар батчыншылы ақтар, кенілер ағары идеология оқты олдыр. Онына күстердің өтті өлілер, ол ең істі өйділерге бар арас интересттері көйен ұшоттағы баттар. Тақ алжатар әрі ажынатты ақтар. Әйіні лоқтұр болығына Россия әрі дипломатията олық туғы дейханы бұн. Аныңыз берігі көрсе өққа дейірі.